Tanemmirt i Uxxam Aqbayli, yal iɛeggalen n Uxxam Aqbayli. La Maison Kabyle, terram-iyi-d ass-a kra wayen ḥemmleɣ, acḥal aya ur xdimeɣ ara les conférences, seg wasmi ǧǧiɣ tamurt, donc ça fait presque une année. Voilà, donc ass-agi, akken i wen-d-nniɣ di tazwara, tsemma Axxam Aqbayli, ẓer ma nezmer ad nehder akka ciṭuḥ fell-as uqbel ad d-uɣaleɣ ɣer yiman-iw. Xaṭer nekk, bon, d aselmad, atan iban, d aselmad n tmaziɣt. Xedmeɣ yakan di tmurt aṭas, xedmeɣ, ma d-iniɣ aṭas, modestement, donc xedmeɣ tirmit taneggarut d tasdawit n Tizi Uzzu, tasdawit Mulud At Mɛemmer, département n tmaziɣt. Donc sseɣreɣ tasekla, la littérature, sseɣreɣ amezgun, le théâtre. Sseɣreɣ daɣen tutlayt, axaṭer xedmeɣ uqbel yakan ad d-uɣaleɣ ar Tizi Uzzu, lliɣ di Tubiret, xedmeɣ daɣen di tesdawit n Akli Muḥend Ulḥaǧ, xedmeɣ azal n 10 iseggasen dinna. Uqbel ad uɣaleɣ ɣer, isem-is daɣen, ar tesdawit-nni, xedmeɣ deg yiwen uɣerbaz amenzu di Tizi Uzzu, la nouvelle ville n Tizi Uzzu. Donc bdiɣ s usɣar n tutlayt, n teqbaylit, n tmaziɣt. Donc Axxam Aqbayli, akken i wen-d-nniɣ nekk, mi d-leḥqeɣ ɣer dagi, lḥaǧa tamezwarut, ttwaliɣ akk anda llant tdukliwin, anda llan iɣerbazen n uselmed n tutlayt, ar taggara, ufiɣ-d la Maison Kabyle, nniɣ-as, bon, ma yella dɣa teṣḥa Uxxam Aqbayli di Montréal. Et puis, akken i t-nessaram, meḥsub usiɣ-d ɣer da, ufiɣ-d un accueil, ufiɣ-d vraiment xeddmen ccɣel acek-it. Mačči mi lliɣ daki, mačči mi llan daki, mačči mi deg uxxam-agi nella. Mais d annect-agi i ɣ-ixuṣṣen, axaṭer nɛedda, nwala, mačči deg yiwen umḍiq, mačči di sin, di tmurt daɣen. Donc, les associations-agi humanitaires i yettɛawanen, mačči aṭas i nesɛa. Donc, nesɛa tidukliwin tidelsanin un peu partout, sauf di tmurt tura, ad d-uɣaleɣ ad d-iniɣ acuɣer après. Acimi meḥsub tidukliwin di tmurt uɣalent rrant taqejjirt ar deffir. Annect-agi ad t-id-rzeɣ ɣer usentel n wass-agi, donc le thème n wass-agi. Am akken neẓra ass-agi, c'est le double anniversaire, donc double commémoration, tafsut taberkant n 2001. Le 18 avril, c'était la date, d azemz anda yewten Germaḥ Masinisa d iǧadarmiyen n Wat Dwala, Larebɛa n At Dwala. Et 12 jours après, la coïncidence, tecfam akk wid icfan, donc le 20 avril i yemmut, i yessufeɣ tarwiḥt. Et ça a coïncidé avec le 21e anniversaire n tefsut imaziɣen 1980. Évidemment, en étant jeune, imir-nni nettekka yakk, nedda yakk deg winat akken qqaren ḥman idammen-nneɣ. Comme ma akken qqaren le hasard a fait que Germaḥ yesɛa leɛmer-nni sɛiɣ nekk imir-nni, donc 18 ans. Ad nɣen yiwen annect-iw, 18 ans, c'était, voilà, c'était d acu-t. Donc, et puis, yeɣli-d i teswiɛt-nni anida akken Ḥmu Useqqi imir-nni. Donc, ass n wass-agi tura, aql-aɣ 46 iseggasen ɣef tefsut imaziɣen. Meḥsub nekk ur d-heddreɣ ɣef le volet politique, xaṭer le volet politique historique, enfin, histoire du 20 avril, les 24 heures du Tinu, amek i teḍra, annect-agi akk nessen-it, nezmer ad t-id-naf. Ad d-uɣaleɣ ciṭuḥ à les origines, acu d-yewwin le 20 avril. Acimi en 2001, tafsut-nni imaziɣen tuɣal d tafsut taberkant, u daɣen annect-agi ad t-id-rzeɣ ar, amek ad d-iniɣ, ad t-id-cuddeɣ, ad t-id-rzeɣ ar, amek ad d-iniɣ, izerfan isnalsiyen, les droits linguistiques. Imi d aselmad n tutlayt, neẓra d acu yellan, neẓra acu yellan di tutlayt-agi, neẓra acu n wuguren yellan, neẓra daɣen sani la tetteddu. Ma d-iniɣ neẓra, nettwali ɣer zdat s yiselmaden, wid yellan deg unnar. Donc ass-agi atna usan-d, akka tellam daki, donc llan imeddukal, des anciens étudiants, llan des militants, donc culturalistes, en dehors, c'est-à-dire de la tendance politique. Bah, tasertit kul yiwen ad iḍebber aqerruy-is. Mais acu ɣ-yezdiklen, acu ɣ-yezdin, d taqbaylit-nni, d tamaziɣt-nni, d taqbaylit-nni-nneɣ, d taqbaylit-nni imawlan-nneɣ. Amek i nezmer ad nesseḥbiber ass n wass-agi, dans l'ère de la mondialisation, akked wayen akk iḍerrun daɣen di tmura n Tmazɣa, ma d-iniɣ Tamazɣa, c'est toute la Berbérie, l'Afrique du Nord, u daɣen la diaspora, xaṭer ass-agi, win i d-yennan aqbayli yellan di berra, il ne contribue pas, yeskaddeb, axaṭer c'est une force considérable. Yeɛni kan nekkni nettwali balak nḍerref ciṭuḥ iman-nneɣ, neḥqer iman-nneɣ, neɣ tikwal nettruḥ ɣer wayen nniḍen, nettaǧǧa l'essentiel. Donc, dagi, c'est juste, meḥsub un regard critique par rapport, amek ad d-iniɣ, à l'évolution des choses, ama di Fransa, ama amek ad d-iniɣ dagi di, isem-nnes, di Marikan, donc l'Amérique du Nord, le Canada, neɣ les États-Unis d'Amérique. Donc, ass n wass-agi, nniɣ-d, le thème, donc, kis nsemma, mi nqeṣṣer d imeddukal, Farida et tout, acu d-nenna, donc, dans le sillage des printemps berbères et printemps noirs, donc 1980-2001, acu, anda tessaweḍ ass-agi tutlayt-agi? Donc, acu i ixuṣṣen tamaziɣt ass-agi? Anda llan wuguren? I daɣen-nni, ansi d-nɛedda, sani nteddu. Donc, dans le sillage, acu d-yeǧǧa akk? Ayɣer i d-nurza, ayɣer i d-ncudd tamsalt n tmaziɣt, n teqbaylit, ɣer yineḍruyen-agi n umezruy, donc les événements-agi historiques? Axaṭer d acu d-yewwin, tura ma nuɣal akka brièvement ar umezruy, ma nuɣal ar umezruy brièvement, acu d-yewwin 80? Ayen akk i neẓra, donc tella la mouvance culturaliste, mais uqbel, c'est un déni identitaire. Et le déni identitaire yebda-d avec la colonisation française. Bla ma nuɣal-d ar umezruy ad neḥku ɣef la politique berbère de la France et la politique arabe de la France, asmi xedmen l'arabisation, ama di l'arabisation, les toponymes, ismawen imukan, nihni i isemman Draɛ Lmizan, par exemple, mačči d Aɛraben i isemman Draɛ Lmizan, nihni i isemman, i ibeddlen akk ismawen imeḍqan. Imeḍqan, donc ma tbeddleḍ isem i umkan, tbeddleḍ-as tamagit i umkan, tbeddleḍ-as l'identité i umkan. Nihni daɣen i ixedmen, bien sûr, de connotation arabe, ils l'ont fait exprès, donc c'est diviser pour régner i xedmen Iṛumiyen. Ad nuɣal ama, bien sûr, à partir de 1871 d asawen, après la révolte de 71, la révolution, c'est pas seulement la révolte, xaṭer aṭas i yeḍran, nekkni amezruy i neɣra, mačči d amezruy i ilaqen ad t-nɣer, donc c'est l'histoire officielle, mais l'histoire officieuse teqqar-d ayen nniḍen. Ne sont pas des simples révoltes neɣ révolutions populaires, ce sont des révoltes organisées, bla ma nuɣal-d nniɣ-d ar ineḍruyen-agi n umezruy s waṭas. Mais ad d-nini kan belli que le déni identitaire yeṭṭerḍeq, iceqqiq amezwaru. Donc, taluft tamezwarut ideg anda i d-tban meḥsub temsalt-agi n tmagit, l'identité, c'était en 1949, en plein mouvement national, akked la crise anti-berbériste. Bien sûr, la crise anti-berbériste, ayɣer anti? Axaṭer les berbéristes, wid qui étaient taxés de berbéro-nationalistes, teẓram akk d acu sen-yeḍran, donc wa nfan-t, wa nɣan-t, kul yiwen anda i d-yeggra, et voilà, donc taqsiṭ-agi tkemmel. Donc, pendant la révolution, am akken i neẓra, donc, yella umennuɣ mgal amnekcam afransis. Donc, tamsalt-agi n tmagit, yeqqar-itt-id Mɛemmri, d'ailleurs, s usḥissef, yura-tt-id deg waṭas, amek ad d-iniɣ, deg wayen i yura, yenna-tt-id daɣen deg isaragen-ines, yenna-yak di tallit-nni, neɛreḍ akka meḥsub ad nqerreb ar, amek ad d-iniɣ, ar imeɣrasen, isem-is, ar wid yettnaɣen imir-nni, i yuɣalen d imeɣrasen mbeɛd, i yuɣalen d ccuhada mbeɛd, ama d Krim Belqasem d wiyaḍ, wid yeṭṭfen ayen imir-nni la révolution. Ad skecmen tamsalt n tmagit, acu s-nnan imir-nni, as tura, bon, tamagit mbeɛd, axaṭer tura nesɛa aɛdaw akka afransis, asmi yeffeɣ ad nemsefham. Asmi tefra, neẓra yakk acu yeḍran daɣen, yuɣal Mɛemmri-nni alammi Krim Belqasem, Krim Belqasem yuɣ lḥal, am akken teẓram, yettwaɛzel, donc yenna-yas tura, yenna-yas amek tamsalt n tmagit, yenna-yas dayen ur d-iṣaḥ ara wawal, donc neẓra yakk anda telḥa taluft-agi. Donc, gar 62 alamma d 79, aṭas i yeḍran. Donc, ma d-nini aṭas i yeḍran, yella le cours n Mulud Mɛemmri di tesdawit n Lezzayer, tella daɣen l'Académie berbère, l'Académie berbère, d tidukla, d-neqqar tidukla tadelsant kan, texdem ayen nniḍen, texdem ciṭuḥ di tsertit. Donc, le statut officiel, c'est une association. Mais isem-is kan, d targit meqqren, c'est une académie, imi di tmura n Tmazɣa, ama di Lezzayer, ama di Lmerruk, ama d anda llan akk Imaziɣen, ulac une académie. Ma d-nini une académie, ça veut dire llant des lois, donc tella une pédagogie, donc il y a, c'est-à-dire yella uselmed, iteddu uselmed n tutlayin-nni. Netta yuɣ lḥal, imir-nni ikemmel le déni, après 62, donc le déni identitaire, isem-agi uqbayli umaziɣ ur t-id-ttaddret ara, nekkni d aɛraben, d inselmen bessif, d aɛraben tebɣam neɣ tugim, ad s-nkemmel akka. Donc annect-nni tenfufed teswiɛt akken qqaren, ama iseggasen n 70 daɣenni, asmi l'Académie berbère texdem, terra-d snat tɣawsiwin pour l'Académie berbère, ur ilaq ara ad tt-nettu. C'est grâce à cette association, bien sûr, tɛeddan imeɣnasen dinna, des militants, ama d wid d isdawanen, ama d wid ur llin ara d isdawanen, xaṭer tamsalt-agi yiwen d asdawan, universitaire neɣ pas universitaire, ur tt-id-yuri umeddaḥ di teqsiṭ. D acu ma nenna-tt-id, c'est juste par rapport au profil, axaṭer yezmer yiwen ur yelli ara akk d asdawan, iwi-d Bessaɛud Muḥend Aɛrab mačči d asdawan, mais ayen i d-yewwi netta, ahat neɣ aql aṭas isdawanen ur t-id-yewwin ara, sama. Donc, ayaki, deg iseggasen, dans le contexte des années 70, fin des années 60, donc, l'Académie berbère terra-d Awit ay Imaziɣen, donc ass-agi nḥetteb akk, neqqar-id akk s zzux, neqqar-d de 1976, acu ɣ-d-yewwin de 1976, i yuɣalen uneḍruy-agi n umezruy, isem-nnes, 950 iseggasen uqbel talalit n Sidna Ɛisa. Donc c'est qui en fait? C'était l'Académie berbère. Sin ɣer-s, tamsalt tis snat, annay-agi Imaziɣen, drapeau Imaziɣen. Xaṭer qqaren setḥi ad t-id-nini, c'est un drapeau fédéral ass-agi. Yella di yal tamnaḍt, nwala-t di Lmerruk, nwala-t di la Libye, nwala-t partout. L'étendard culturel, axaṭer teẓram akk, après 2019, d acu yeḍran, les prisonniers même du drapeau amaziɣ, donc, voilà, donc, les détenus du drapeau amaziɣ, niweḍ, nessaweḍ, niwi lɣaci ar leḥbas, niwi des militants ar leḥbas, axaṭer refden annay amaziɣ. Annay amaziɣ ur yelli ara, amek ad d-iniɣ, ayen i ɣer i turzen daɣen wid yeṭṭfen amqid n leḥkem di tmurt n Lezzayer, d ayen ixuṣṣen mliḥ mliḥ. Donc, iwin-t meḥsub ar wanda akken i bɣan nitni. Bien sûr, annect-agi, après l'opération Zéro Kabyle, mbeɛd 2021 surtout, après l'article 87 bis, teẓram akk daɣen anda i tessaweḍ tmurt. Donc, annect-agi akk, nniɣ-d yuɣal, isem-nnes, à l'Académie berbère. Si l'Académie berbère daɣen, Mɛemmri, yella daɣen Mɛemmri, nenna-d le cours n tmaziɣt n Mɛemmri, akked inelmaden-is. Donc, anwa i yeɣran ar Mɛemmri mara, le cours, ma d-nini le cours, c'était pas un cours meḥsub officiel, c'était un cours du soir, c'était un cours, amek ad d-iniɣ, gar 12 d 1, c'était des cours du soir, c'était officieux. Walan-t, bien sûr, ẓran d acu xeddmen daɣen, ttɛawsen-t, ẓran d acu yellan, mais ils ont laissé faire, ẓran anda ssawḍen, mais yufa-d lḥal, ciṭ-nni i yeɣran ar ɣur-s d inelmaden, akken ma llan, kul yiwen yexdem une carrière universitaire, une carrière académique, mais kul yiwen deg-sen yura s tmaziɣt. D anwi-ten wiki? Ad nuɣal ar Ɛmer Mezdad, d anagal, netta i yuran aṭas n wungalen ass-agi di tmaziɣt, yerna sur le plan, mačči kan sur le plan quantitatif, et surtout sur le plan qualitatif. Donc aṭas i yura, yerna ayen yura izad. Donc ma nuɣal ar Iḍ d wass, neɣ nuɣal ar wungalen-is akken ma llan, nufa-d argaz-agi d amejjay, donc il est médecin de formation et de profession, yesɛa un cabinet médical di Bgayet, akka tura, meɛna yella gar inelmaden n Mulud Mɛemmri. Ad nuɣal ar Saɛid Saɛdi, en dehors de la carrière politique. Saɛdi yura ungal s tmaziɣt daɣen. Saɛdi yura s teqbaylit, yura s tmaziɣt. Ilaq ara nessexleḍ tura ass-agi, je ne suis pas du RCD, maɛlic, mais ayen yura urgaz-agi daɣen d amezruy. Donc, ma d-iniɣ Saɛdi, ad nebder daɣen Ḥend Saɛdi, gma-s, le mathématicien, ad nebder Muḥend Uyeḥya, Muḥya, le dramaturge, ayen yexdem Muḥya d asenfar annect-ilat. Ar ass-a, malheureusement, drus maḍi i ifehmen ayen yexdem, neɣ i yessawḍen ad ɣren, neɣ ad, qu'ils l'interprètent, neɣ amek ad d-iniɣ, ad fehmen, neɣ ad gzun ayen akken i d-yewwi Muḥya deg usenfar-ines n tira, wala di l'adaptation ɣer teqbaylit. Donc, le déni identitaire avec Boumediene, évidemment, donc tiweḍ taluft ar, amek ad d-iniɣ, ar wanda ur tt-iqebbel leɛqel. Donc, alammi d asmi i d-ixdem Mɛemmri adlis-nni-ines, Poèmes kabyles anciens, adlis ɣef isefra, ur yelli ara d lbumba udlis-agi, réellement. Mais d acu i d-yewwi wannect-nni? Donc, l'interdiction de la conférence le 10 mars 1980, tenfufed teswiɛt, donc telḥa, teṭṭerḍeq taluft, am akken i teẓram, di 19 di yebrir, mi xedmen l'assaut à les cités universitaires, asdawit daɣen-nni. Donc, annect-nni, ma nuɣal ar liḥala n tutlayt tura, dagi d aneḍruy umezruy, donc ad ḥebseɣ ciṭuḥ dagi si tama meḥsub la chronologie historique, acu d-yewwi imar-nni, tutlayt tettwasɣar. Anda i tettwasɣar tutlayt? Tettwasɣar deg les associations, tettwasɣar la clandestinité, xaṭer imar-nni les associations, elles n'étaient pas reconnues. Ulac le droit à l'association. Et annect-agi, donc, ma nuɣal nniɣ-d ar temsalt meḥsub n liḥala n tutlayt imaren, il y avait le déni aussi. Donc, ur tzemreḍ ad d-thedreḍ s teqbaylit, ama deg uxxam-ik, ama di taddart, abeɛda di temdinin timeqqranin, di temdint n Lezzayer, et cetera. Ilḥa wayen ilḥan, donc le prolongement amezwaru n taluft-agi, donc n uneḍruy-agi n le 20 avril 80, bon, les 24 détenus, bla ma nuɣal-d ar ɣur-sen, bla ma nuɣal-d ar wacu yeḍran, amek i ten-iwin, il y avait une mobilisation extraordinaire, mačči ala tasdawit i d-ikkren, yekker-d, amek ad d-iniɣ, kkren-d imejjayen daɣen deg winnat di sbiṭar, imar-nni, docteur Xellil, docteur Lunawsi d wiyaḍ, tasdawit, kkren-d daɣen wid yellan, amek ad d-iniɣ, di l'UNIAM, l'usine l'UNIAM. Tebɛen-d daɣen, mačči ala Tizi Uzzu, tebɛen-d daɣen wiyaḍnin. Donc, anda llan akk Leqbayel, nnan-d xaṭi, l'interdiction de la conférence i d-yewwin annect-agi. Donc, d acqiq amezwaru daɣen, i tikkelt tamezwarut, ad d-ffɣen yimdanen i tmurt-nneɣ, ad d-inin, i tmurt n Lezzayer, ad d-inin belli ala i lbaṭel, ilaq tutlayt-agi ad s-yuɣal wazal, ilaq l'identité, la dimension identitaire, ilaq ad d-tuɣal, amek ad d-iniɣ, ad s-yettunefk wazal i s-ilaqen. Prolongement amezwaru, d tidyanin, mačči aṭas i d-iḥekkun fell-asent tigi, d tidyanin n tesdawit n Bgayet, i mai 81. D anwi-ten wigad i yeskren daɣen annect-agi? D taluft daɣen, il y avait des émeutes, il y avait des manifestations di tesdawit n Bgayet, wid yellan les meneurs de cette, c'est-à-dire activité, ils étaient des anciens détenus. Lɛaziz Ṭari d wiyaḍ, Rebbi s lxir atan di Fransa tura, llan des militants sincères, akken qqaren, mi ara twaliḍ ass-agi, urgaz-agi, parmi les 24 détenus, tudert-is akk truḥ meḥsub ɣef umennuɣ ɣef tmaziɣt, akked izerfan n tutlayt, akked izerfan imaziɣen s umata. Meɛna aseggas-agi, teḍra-yas akken i teḍra akk imeɣnasen msakit, donc ass-agi mi ara t-nwali, ad nesḥissef axaṭer mačči akken i ilaq ad yili, ilaq ad yili xir. Donc tidyanin-agi n Bgayet, c'est le premier prolongement. Tis snat, bien sûr, 85, c'est la création de la Ligue algérienne des droits de l'homme. Donc, daɣen llan imeḥbas, uɣalen-d, axaṭer daɣen wid iɛerḍen ad xedmen, neɣ wid i d-isnulfan tidukla-agi n izerfan n umdan, d anwi-ten? D wigad i yellan daɣen di le mouvement 80. Donc, d acu d-iwi tefsut-nni n 80? Tiwi-d izerfan n umdan d imezwura, izerfan n umdan c'est universel, mačči kan i Leqbayel, mačči kan i Izzayriyen, mačči kan i les Africains du Nord. Donc, imdanen akken ma llan. Sin ɣer-s, bien sûr, nniɣ-d, aṭas ineḍruyen deg umezruy, donc alamma 88, bla ma nuɣal-d ar ɣur-s, 89, 89, c'est le droit à l'association. Donc, aṭas n tdukliwin i d-ilulen. Dagi sɛiɣ nekk le témoignage n Dda Yusef Maraḥi, ad t-yerḥem Rebbi, le premier secrétaire général du RCA. U 89, asmi xedmen l'ouverture démocratique, netta i yellan wali DRAG di Tizi Uzzu, netta i yettmuddun l'agrément i les associations i d-ilulen imaren. Inak imar-nni ɛeddant, i Tizi Uzzu kan, ɛeddan 1000, 1000 associations, dossier d'association i d-yersen. Et bien sûr, le droit à l'association, donc netta, awi-d kan ad ilint tdukliwin. Tout type confondu, bien sûr, religieux, culturel, aṭas culturel, sportif, et cetera. Netta d acu sen-iqqar? Iqqar-asen ilaq ad d-ternum lkur n tmaziɣt, ilaq ad d-ternum la chorale n tmaziɣt, ilaq ad d-ternum tarbaɛt umezgun. Donc, lkur n tmaziɣt, tarbaɛt n ccna, donc une chorale enfantine, féminine, akken tella, akken tebɣu tella, ilaq ad d-ternum daɣen tarbaɛt umezgun, axaṭer amezgun, le théâtre, s wannect-nni daɣen i d-nessaki. Donc, argaz-agi yeẓra belli d annect-nni, ma yella nessiweḍ ayen akk i yellan di la clandestinité, s tuffra, ad d-yuɣal ɛinani, aṭas i nezmer ad nexdem. Donc, l'enseignement n tutlayt n teqbaylit, n tmaziɣt, yella l'apanage, yuɣal d tidukliwin i t-ixeddmen si 89 alammi d 95, après le boycott scolaire, donc 94, 95, c'est un repère historique. Aṭas i d-iqqaren ass-agi nesruḥ aseggas, nekk ad d-iniɣ ulac agdud di ddunit i yesruḥen aseggas almend n tutlayt wala, amek ad d-iniɣ, n tmagit-ines. Donc c'était une lutte pacifique, ur truḥ ara ɣer rrṣaṣ, ur truḥ ara ɣer tazzla idammen, meɛna ulac un exemple, nudaɣ akk deg umezruy ad d-afeɣ, isem-is anwa agdud akka i yesruḥen aseggas, mačči d asruḥ, d asfel i iruḥ useggas-nni, donc il a consacré, donc aseggas n leqraya n warraw-is i wakken ad tili tmaziɣt, i wakken ad tili la reconnaissance n tutlayt, ur d-ufiɣ ara d agdud n Leqbayel i t-ixemmen, ur d-tbiɛen ara wiyaḍ daɣen, annect-agi c'est des données historiques. Donc 95, tekcem tmaziɣt ar uɣerbaz n Lezzayer. Mais c'était un cadeau empoisonné. Amek i tekcem? Ma d-iniɣ un cadeau empoisonné, axaṭer truḥ ad tesseɣren kan i les classes d'examen, donc wid ay yesɛeddin le BEF, wid ay yesɛeddin le bac. Ma tleḥqeḍ à la classe d'examen, mačči d tamajart i k-id-iceqqan, neɣ ad ak-d-rnun ayen nniḍen. Donc tu vas te préparer pour l'examen final. Donc il y avait, c'est-à-dire, daki asmi, meḥsub après les accords du 22 avril 1995, xelqen-d deux choses. Donc xelqen-d le HCA, le Haut Commissariat à l'Amazighité, rnan-d, amek ad d-iniɣ, tamaziɣt ad tekcem deg uɣerbaz, ad tt-sseɣren à partir de l'année scolaire 95-96. Mais, annect-nni, encore une fois, anwa ara yesseɣren? Donc, iselmaden i yellan imar-nni, wid d-ikkan di le mouvement associatif, wid yesseɣren di tdukliwin tidelsanin, wid yellan par-ci par-là, aṭas i yellan imar-nni d-iruḥen. Donc, xedmen un stage HCM, xedmen un stage de 2 mois, di Ben Aknoun, le lycée Amara Rachid. Sseɣren, donc, kul yiwen les profils diversifiés. Llan des enseignants n taɛrabt, l'histoire géo i d-yuɣalen sseɣren tamaziɣt. Llan wid, llan d isdawanen qqaren ayen nniḍen, donc c'est des universitaires, première année, deuxième année, troisième, uɣalen xedmen, uɣalen sseɣren tamaziɣt. Llan wigad ur sɛin ara bac, mais c'est des militants, umnen s teqbaylit, umnen s tmaziɣt, ruḥen-d ad sseɣren. Tkemmel akken liḥala, il y avait aucun programme scolaire qui est commun, ulac, kul yiwen ixeddem akken yezmer. La majorité, iwin di tjerrumt-nni n tmaziɣt tatrart n Mulud Mɛemmri. Donc, le livre i d-ixdem Mɛemmri, les années 70, rnu daɣen amawal n tmaziɣt tatrart, donc le lexique du berbère moderne, Mulud Mɛemmri. Donc, ils se sont inspirés des expériences i yellan di le mouvement associatif, i yellan daɣen, i yexdem Mɛemmri. Aselmed-nni yelḥa alammi 2001. Donc, tettwalim amek mcubbaken ineḍruyen n umezruy akked temsalt-agi n uselmed. Donc, 2001, c'est le printemps noir. Et comme par hasard, la coïncidence a fait que c'est la première fois ad teffeɣ la promotion n tmaziɣt, iselmaden n tmaziɣt, officiellement di le département n tmaziɣt n Tizi Uzzu. Axaṭer la licence ldin-tt officiellement i Tizi Uzzu, 96-97, la licence de 4 ans. Donc, asmi d-ffɣen iselmaden imezwura, axaṭer ttwaheggan ad sseɣren tamaziɣt, acu xedmen imar-nni iselmaden i yellan yakan deg uɣerbaz, ama deg uɣerbaz alemmas, ama di kra n tesnawiyin, mačči akk iɣerbazen ilemmasen, mačči akk tisnawiyin, mačči akk les lycées. Acu xedmen? Xedmen-asen la première loi d'intégration. Donc, dinna, amek i s-qqaren daɣen, aṭas i iɣaḍ lḥal, axaṭer, bon, nnan-asen, voilà, ad ken-neǧǧ, meɛna ilaq ad tesɛum un diplôme di tmaziɣt. Bon, sur le plan professionnel, c'est logique daɣen. Donc, tzemreḍ ad tkemmleḍ ad tesseɣreḍ mebla un programme, ur teẓriḍ ara d acu-tt la pédagogie n uselmed ar taggara. Mais daɣen, llan kra i iḥulfan belli d taqsiṭ-nni mi ḥwaǧen ad ɣ-d-ssiwlen, mi fukken ad ɣ-ḍelqen, tturaren yis-neɣ lebda. Donc, nekk wi yecban le mémoire i xedmeɣ en 2007, mémoire de licence n tmaziɣt, c'était sur ces gens-là. Donc, le profil des enseignants n tmaziɣt, profil socio-professionnel, donc des enseignants n tmaziɣt imezwura. Donc, 12 n sna mbeɛd l'enseignement n tmaziɣt, c'est 95 ama 2007. J'ai fait des enquêtes dans le cadre de mon mémoire. Aṭas i d-ufiɣ ḥebsen aselmed-nni, axaṭer ḥulfan am akken uraren yis-sen. Donc, tuget deg-sen, la majorité deg-sen, ur llin ara meḥsub d iselmaden i d-yuɣalen, des enseignants reconvertis ar tmaziɣt, ur llin ara daɣen d isdawanen meḥsub i yesɛan déjà un diplôme, uɣalen-d, mais en cours de formation, neɣ ur sɛin ara bac. Akkenni ufiɣ-d daɣen des profils anida llan kra sɣaren tamaziɣt imar-nni. Bien sûr, ils étaient pas payés en tant qu'enseignants daɣen n tmaziɣt. Ils étaient payés en tant qu'OP3, ouvrier professionnel catégorie 3. Am win akken yeldin tawwurt ṣṣbeḥ, am win akken yesɣaren tamaziɣt. Donc, akka tettwalim amek i tella meḥsub la disparité-agi gar iselmaden nniḍen, wid yesɣaren taɛrabt, yesɣaren tutlayin nniḍen, akked wid yesɣaren tamaziɣt. Donc, ugad-nni nnan-asen, i wakken ad ken-nxelleṣ, i wakken ad tilim nesteɛref yes-wen d iselmaden, ilaq ad tesɛum le diplôme n tmaziɣt. Donc, llan wid sɣaren, u même temps qqaren, ɛawden i le bac candidat libre, qqaren di tmaziɣt, qqaren di le département n tmaziɣt, ils étaient âgés, mačči d yiwen, mačči d sin, mačči d yiwet neɣ snat, ad tt-id-nebder, le cas n Ali Bexti, par exemple, qui était aussi inspecteur faisant fonction n tmaziɣt, tella Lkaysa Zinya, tameṭṭut n Salem Zinya, anagal daɣen, le romancier, aṭas i yellan uɣalen xedmen akka, donc ɛawden ɣran, mais llan wid daɣen i iḥebsen. Donc, aḥbas-nni ḥebsen akken, bien sûr, c'est une perte i l'enseignement n tmaziɣt. Jusqu'à 2002, avec la loi d'intégration, aucun programme officiel. C'est-à-dire, c'est des brochures kan akka kan i ttmuddun, la loi d'orientation scolaire. D agejdur, seg wasmi tettwaxdem ar ass-a, la dernière révision de la loi d'orientation scolaire, la loi d'orientation scolaire, lmeɛna-s, acu-ten wahilen i ilaq ad ttwaslemden, amek i ilaq ad ttwaslemden, donc la pédagogie d'enseignement, et cetera. Taneggarut, c'était en 2008. Ulac tamaziɣt deg-s. Ar ass-a, ulac deg-s tamaziɣt. Donc, c'est kima qqaren statut officiel, ok, il y a un statut officiel, également national et officiel, mais anda llan izerfan n tutlayt? Tutlayt-agi tesɛa izerfan, tesɛa des droits, ilaq ad tettwasɣer. Mi ara ilaq ad tettwasɣer tutlayt-agi, ilaq ad tettwasɣer am tutlayt n tyemmat, c'est pas une langue étrangère, mais ass-agi ma nmuqel amek i tt-nesɣar di tmurt, ɛeddaɣ d aselmad, nesɣar à partir de quatrième année primaire, mačči première année, mačči di le préscolaire. Nesɣar Leqbayel, Iqbayliyen, nesɣar-iten à partir de la quatrième année, ad zwaren di taɛrabt, ad uɣalen ar français, ar l'anglais, akken ad uɣalen ar tmaziɣt. Donc, dagi d agejdur ameqqran, nesɣar taqbaylit, tamaziɣt, akken i nesɣar les langues étrangères. Voilà. Donc, annect-agi yeǧǧa, mačči ad rulen lɣaci fell-as. Mais il y a un problème daɣen en 95, ur t-id-nniɣ ara. D acu-t le problème i d-nenna, c'était un cadeau empoisonné, c'était le choix. Donc, d acu-t le choix? L'enseignement n tmaziɣt ar ass-a, il est soumis à une dispense. Donc, ilaq, isem-nnes, ma yella ugin imawlan-ik ad tt-teɣreḍ, l'autorisation, c'est-à-dire ad tt-teɣreḍ, ur tt-teqqareḍ ara. D'ailleurs, d acu i yeḍran di tmura, amek ad d-iniɣ, di les régions arabophones, timura tiɛerbawalin. Sseɣreɣ di Tubiret, Tubiret, am akken teẓram, il y a un côté kabylophone, un côté arabophone. Côté kabylophone, qqaren-tt, ad d-nini, tleḥḥu, y a pas de problème. Lǧiha n Tqerbust, lǧiha n Leɛǧiba, ar taggara, Biclul et tout. Mais ad truḥeḍ ar côté arabophone, ur tt-qqaren ara. Le chef-lieu, ur tt-qqaren ara irkelli. Di Alger, la capitale, il y a waḥed 3 ans de ça, yella yiwen uselmad, il a partagé une photo, ag yiwen unelmad weḥd-s di Alger, yiwen unelmad i d-yeqqimen dans une classe n tmaziɣt. Donc, dagi ad teẓrem belli, même avec l'officialisation en 2016, la langue nationale en 2002, suite à Printemps Noir, tout simplement. En 2016, xaṭer il y avait un contexte daɣen iggaden, donc tuɣal également officielle, mais aseggas-agi mazal la dispense di tmaziɣt. Tamaziɣt, c'est pas une matière d'animation, c'est pas une matière, mačči d sport. Yiwen yerẓa s uḍar neɣ ufus ad iruḥ ad yexdem la dispense. Donc, annect-agi, ar tura, mazal. Donc, parmi, c'est-à-dire les atteintes graves aux droits, c'est-à-dire linguistiques, ma nehḍer ɣef les droits linguistiques, ad nehḍer ɣef yiwen phénomène, ur ttɛeṭṭileɣ ara fell-awen, mais le phénomène, qqaren-as le linguicide. Le linguicide d acu-t? Certainement yeẓra. Donc, c'est la programmation de la mort d'une langue, une programmation officielle. Donc, est-ce que tamaziɣt aseggas-a, avec toutes les variantes i tesɛa, avec toutes les langues, xaṭer daɣen tamsalt n tmaziɣt ass-a, d yiwet n tutlayt neɣ d aṭas n tutlayin, ad nuɣal alamma Salem Chaker, deg yidlisen i yura, abeɛda Imaziɣen n wass-a d uzekka, que je vous recommande d'aller vivement, xaṭer c'est la troisième version i d-yessufeɣ en 2022, les éditions Koukou di tmurt, les éditions n Urezqi Ayt Lɛerbi. Mais il y avait en 98 la deuxième version, Berbère aujourd'hui, la première version en 89, Imaziɣen n ass-a, i d-yeffɣen di les éditions Bouchen di tmurt n Fransa akked Lezzayer. Acu d-yeqqar Salem Chaker, linguiste berbère, professeur en linguistique berbère, c'est l'un des disciples majeurs n Mɛemmri. Yenna-yak aseggas-agi, ma yella neddem tamaziɣt, d tawacult n tutlayin, c'est une famille de langues. Xaṭer le mot dialecte daɣen, il pose un grand problème, le mot dialecte. Le dialecte, c'est autre chose. Le dialecte, d meḥsub mačči d tutlayt, yewweḍ ara au stade d'une langue. D'accord? Donc, aseggas-agi, isem-nnes, mi d-hedreɣ ɣef linguicide, donc aseggas-agi, ma neddem akk les éléments i yellan dans l'enseignement n tmaziɣt aseggas-a, mazal, nniɣ-d mazal tamsalt la dispense di les cours n tmaziɣt, y compris en Kabylie. Acu, ayɣer di Tizi Uzzu, di Bgayet, di ciṭuḥ-nni n Tubiret, ciṭuḥ-nni n Sṭif akked Bumerdas, ulac la dispense, axaṭer llant les associations des enseignants à un moment donné i yugin ccɣel-agi, donc ils ont voté, amek ad d-iniɣ, ils ont fait passer des lois internes au niveau des académies d'enseignement, amedya di Tizi Ouzou, din i tuɣ xeddmeɣ. Donc, une fois un élève s'est inscrit dans une école anda tella tmaziɣt, elle deviendra obligatoire. Donc, dinna, même wid i d-yusan anda nniḍen, arraw les administrateurs, arraw les policiers, iǧadarmiyen, ad d-tafem qqaren tamaziɣt. Nesɣra, personnellement, nesɣra même les premiers réfugiés syriens i d-ileḥqen en 2012 ar Tizi Ouzou, yerna ɣran-tt le plus normalement du monde. Axaṭer nesɣer-itt avec une méthode, amek ad d-iniɣ, c'est la pédagogie différenciée. Donc, nesɣer-iten am akken usan-d anda nniḍen, donc c'est une langue étrangère i nitni. Mais Leqbayel-nni, donc on respecte pas le programme-nni, enfin, ciṭ-nni le programme i yellan. Axaṭer, nniɣ-d, ma nuɣal à la loi d'orientation, ulac, ma nuɣal à un programme officiel, ulac, ma nuɣal daɣen à temsalt la polygraphie, i ɣ-d-rran à partir de 2014, i ɣ-d-yerra le HCA avec version n Ɛessad. Xaṭer avant, tella, c'est-à-dire nettaru-tt en latin, s tlatinit i tt-nettaru, akken tezmer ad teddu. Abeɛda di tmurt n Leqbayel, wamma ma anda nniḍen. Asmi d-yuɣal Ɛessad, acu yexdem, yenna-yak ilaq ad nerr tamsalt la polygraphie. La polygraphie, ad truḥeḍ i Icawiyen, ad d-tafeḍ tella tettwasɣar en latin, tettwasɣar daɣen s taɛrabt dans certaines régions. Bon, après, techniquement, nezmer ad tt-nesɣer s tin i ɣ-yehwan, mais idéologiquement, xaṭi, axaṭer yella uxeddim i yettwaxedmen yakan. Nezmer ad nuɣal ar tifinaɣ, mais mačči ass-a. Xaṭer tifinaɣ, elles sont pas codifiées. D'ailleurs, c'était le débat des années 70 entre l'Académie berbère n Nnbi Saɛid Muḥend Aɛrab akked Mulud Mɛemmri. Axaṭer Mɛemmri imuqel mliḥ ar zdat, iwala, iɛedda akken qqaren isurifen, iwala acu i d-ileḥḥun. Aseggas-agi, aql-aɣ di l'ère de l'internet, l'ère de l'intelligence artificielle, et cetera. Donc, ass-agi zemreɣ ad aruɣ un texte, zemreɣ ad t-ceggɛeɣ s tmaziɣt, y a aucun problème. Donc, annect-agi akk, ayen akk i d-tḥella tmaziɣt ass-agi, d ayen i d-iwin warraw-is. Mačči d tikci i d-ittunefk. Ayen i d-ittunefken sɣur idabuyen, mačči ala tamurt n Lezzayer, même di Lmerruk, même anda nniḍen, c'est soumis à des conditions, à des conjonctures politiques. Donc, aseggas-agi, ma neddem les départements, par exemple, l'enseignement supérieur, ad naf ass-agi, yella le département n Tizi Ouzou, ad yeldi officiellement en 90, 91 pour la formation des formateurs. Donc, c'était suite aussi à un événement, c'était un événement politique, c'était la fameuse marche du 25 janvier 1990 à l'APN n Lezzayer. 91 ldin winna n Bgayet, c'est aussi pour la formation des formateurs. Mais 6 ans après, ldin la licence n tmaziɣt di Tizi Ouzou. Une année après, donc 96, 97, ldin tin n Bgayet. 2008, rnan-d le département n Tubiret, c'était arraché aussi, mačči kan akka, xaṭer aṭas i yeqqaren fkan-t-id, non, il y avait tout un dossier qui a été monté, llan wid i yellan di le ministère imaren, c'était favorable ar tmaziɣt, sɛeddan le dossier, yeffeɣ-d, amek ad d-iniɣ, l'agrément pour le département n Tubiret. Rnan daɣen, amek ad d-iniɣ, l'ENS di Alger, pour les enseignants primaires, mais toujours est-il, ulac meḥsub akka un programme commun. Kul yiwen ixeddem akken i iwala, akken yessen. Rnan-d le département n Tamenrast, mais rattaché au département n taɛrabt, donc ay Itergiyen, atmaten-nneɣ Imuhaɣ, nesɣer-iten di Tubiret, ttasen-d un peu partout, yeɛni, mais s wid i d-ittasen di le sud, di le Grand Sud, neɣ nekkni, s tfinaɣ, axaṭer nettlal-d s tfinaɣ. Donc, s tfinaɣ, nni-nsen nitni. Bon, ça, c'est discutable, en tout cas, c'est un débat qu'on peut enrichir, ma tebɣam, deg isteqsiyen, y a pas de problème. Mais d acu bɣiɣ ad d-iniɣ aseggas-a, aql-aɣ i 2026, 46e anniversaire du printemps n tefsut imaziɣen, 21 iseggasen n tefsut taberkant, liḥala n tutlayt aseggas-agi ur tessefraḥ ara. Ma d-iniɣ ur tessefraḥ ara, je suis un observateur. Modestement, hein. Donc, ass-agi ma nwali di tmurt, deg iɣerbazen n tmurt-nneɣ, di tmurt n Leqbayel, ṭṭfet-d anda i wen-yehwa. Ruḥet tmurt n Leqbayel, ruḥet berra n tmurt n Leqbayel, ad naf tutlayt meḥsub tnegger. C'est-à-dire, il y a la kabylophonie, donc la kabylophonie ad tettruḥu. Acimi? Il y a plusieurs facteurs. Nenna-d ayen akka i d-bedreɣ akka, plus un sentiment aussi de kabylophobie. Donc, wid qui rejettent aussi tamsalt n teqbaylit, tamsalt n tmaziɣt. Rnu ɣer wayaki, nniɣ-d mi ara nmuqel ass-agi deg l'enseignement supérieur, ayen akka iɛeddan, llant des thèses, des thèses contradictoires, des thèses, amek ad d-iniɣ, des travaux universitaires qui enrichissent, c'est-à-dire ayen i ixuṣṣen deg uselmed-agi, ayen i ixuṣṣen di tutlayt-agi. Mais aseggas-agi, i wakken ad tesɛeddiḍ une thèse, ilaq ad tesɛuḍ une autorisation. C'est pas seulement l'autorisation scientifique. Ẓriɣ acu d-qqareɣ, ilaq une autorisation nniḍen. Et l'autorisation nniḍen, ma yella ur fkin ara ttesriḥ, ur tettɛeddiḍ ara. Donc, ayen akk ur iteddun ara deg tesnakta n udabu, donc l'idéologie officielle, ur yettɛeddi ara. Donc, aseggas-agi, mi ara nmuqel, nniɣ-d ama deg uselmed, aṭas i iruḥen, même di tmurt n Leqbayel. Aṭas i iruḥen. Donc, ma d-iniɣ aṭas i iruḥen, ass-agi tutlayt, c'est-à-dire elle perd du terrain de plus en plus. Donc, acu ara d-yeqqimen d'ici 10 ans ar zdat, d'ici 15 ans, neqqar ad tenger, on n'est pas pessimiste, mais ma tkemmel akka meḥsub s ubrid-agi d-wwaka, deg uselmed, di tmurt, ulac-itt i tdukliwin tidelsanin, xaṭer tidukliwin ttwarẓent akken ma llant. Ẓriɣ acu ad d-qqareɣ daɣen, 2021, d asawen, s kra n tdukla yellan, ɛawden, C'est-à-dire, ɛawden loi des associations, ulac l'agrément. Ma yella l'agrément, ilaq ad tedduḍ akken ara k-d-inin, mačči akken tebɣiḍ. Ciṭ-nni, c'est-à-dire la bouffée d'oxygène i yellan i uselmed n tutlayin di mouvement, xaṭer ikemmel, xas akken tekcem ɣer iɣerbazen, ikemmel daɣen uselmed di tdukliwin akken ma llant, tidukliwin tidelsanin, ssneɣ nexdem akka di yisaragen i tdukliwin, cfiɣ yiwen ubrid d tidukla, amek ad d-iniɣ, religieuse, aɣ-d-iɛerḍen. Yiwet n taddart qqaren-as Tasala di Tubiret, rrif n Ǧerǧer, mi si tama-nni nniḍen, donc, au pied de Djurdjura, mais de l'autre côté, je me souviens, nleḥq ɣer din, nufa kullec s taɛrabt, nduqqes-as, neqqar waqil neɣleḍ, anda akka i d-nusa. Ǧamaɛit Lkawtar, di Yennayer, qqaren ad d-hedren ɣef tmaziɣt akken tebɣam. Nniɣ-as, mais tesɛam l'association culturelle, non? Qqaren c'est l'association religieuse i ixeddmen kullec dagi. Donc j'étais émerveillé, xaṭer il y avait une organisation, il y avait, mais acimi d taɛrabt kan? Nniɣ-as, ilaq ad tili ciṭ, ad tili teqbaylit-nni, ata tura, ça remonte à 2013, 2014, tagi. Tura ad nelḥeq ɣer tagi également officiel. Tura ma nuɣal-d ɣer tagi également officiel, donc, également officiel, est-ce que, c'est que la question ara d-fkeɣ nekkini, asteqsi ara d-fkeɣ i yiman-iw, est-ce qu'il y a le principe d'égalité? Ma d-nini également par rapport à la première langue officielle n tmurt, par rapport ar taɛrabt. Elle n'est pas égale. Di yal tama, si yal tama. Ma nmuqel kan les institutions. L'Académie de langue arabe. Nekkni tlul-d une académie, mais c'est un mort-né. C'est une académie fictive. Ḥaddad ad yettwarḥem, d yiwen uselmad i nḥemmel aṭas, Miss Boutouali, yesɣran di Tizi Uzzu, yemmut en 2018, novembre 2018, yeqqar d netta i d-iheggan ad tt-iṭṭef tkadimit-nni. Argaz-agi aṭas i yura, yerna iwelleh. Mačči kan meḥsub ɣef win ara tt-iṭṭfen, ula d iɛeggalen. En 2019, asmi d-xedmen la brochure-nni, c'était bien sûr avant, ça a coïncidé avec les événements-nni n lḥirak. Donc, asmi d-xedmen, isem-is tuddsa-agi, l'académie, nufa-d parmi les 40 personnes i yellan dinna, 30 n'ont rien à voir avec tmaziɣt. Pire que ça, ils ont des hostilités i tmaziɣt. Sont kabylophobes et amazighophobe. Après, 10-nni d-iwin, c'est des spécialistes, d'accord, xedmen tamaziɣt et tout. Mais acu d-gren 10 zdat 30? Ma rran-ak-tt ar lvuṭ, atan iwin-ak-tt d'office. Et puis 10 nniḍen, xaṭer ilaq ad ilin deg-s 50, 10 ineggura, ilaq d aselway ad ten-id-ifernen. Widak ur d-fkin ara ismawen-nsen, mais neẓra d, seg wass-n ar ass-a, acu texdem, ur sɛin ni un siège, ur mlalen, ur hdiren, ur yelli wacemma. Donc, mi d-nenna, c'est aussi un cadeau empoisonné. Ad nuɣal ar HCA, modestement aussi, donc, et puis c'est des, amek ad d-iniɣ, c'est des vérités vérifiables. Donc, ass-agi ma nmuqel amek i tbeddel tsertit n useddu n tuddsa-agi, xaṭer asmi d-tlul, tlul-d i wakken ad tesseddu neɣ ad tetbeɛ, amek ad d-iniɣ, l'introduction n tmaziɣt deg uɣerbaz. D aya kan. Tkemmel telha. Aṭas i xedmen isaragen, aṭas i xedmen timliliyin, ar taggara suffɣen-d idlisen, asmi yella Maraḥi ad yettwarḥem, Yusef Maraḥi. Mais si 2014 ɣer da, tbeddel akk tasertit, tbeddel akk l'idéologie n tikli. Même, nuɣal, même, nniɣ-d, nuɣal tikwal, deg uselmed-nni yakan, gren-d iman-nsen kra n werbaɛ i wakken ad sxerben daɣen, akinin, voilà, nekkni mačči akka, neɣ ilaq akka, mais ils n'ont rien à voir avec la pédagogie. Xaṭer ticki d win yellan deg uselmed yezmer ad yi-d-yini. Donc, aseggas-agi, xas akka, neɣ c'est pas pour semer le désespoir, mais c'est juste la sonnette d'alarme. Xaṭer ma yella nessiweḍ ɣer teqsiḍt-agi linguicide, kabyle neɣ amaziɣ, dans 15 ans, ẓer acu ad d-iqqimen. Ẓer acu ad d-iqqimen deg-neɣ, meḥsub. Bla ma nehder-d ɣef la diaspora, xaṭer la diaspora daɣen, ayen akken i yeḍran di tmurt, yesɛa les prolongements à la diaspora. Donc, ass-agi, ma nuɣal ɣer tidukliwin i yellan di Fransa, gar cwiṭ d waṭas, aṭas i yellan beɛda di Paris, mais gar cwiṭ d waṭas, tuɣal tqejjart ar deffir. Donc, deg uselmed, ilaq ad nadiḍ war aselmed. Aql-i sɣareɣ tura deg le réseau la CBF, ad bdun ad d-asen akka meḥsub i tazwara useggas, ad d-asen une dizaine, mais ad ttenqasen ciṭ ciṭ. Mačči xaṭer ur nesselmad ara akken iwata. Xaṭer aṭas daɣen n wuguren i yellan. Uguren cudden-d daɣen, mačči ar l'association elle-même, organisatrice, neɣ tin ixeddmen, amek ad d-iniɣ, aselmed-nni. Mais wid i d-yettasen, c'est des profils daɣen diversifiés. Mačči akk d Leqbayel, mačči irkelli d Leqbayel. Llan Leqbayel, llan wiyaḍnin, ur llin akk d Leqbayel. D Iṛumyen, ḥemmlen, ka yiwen yesɛa ass-a tameṭṭut-is d taqbaylit, wayeḍ yebɣa ad yissin, yiwet tsell i uẓawan n Yidir, tḥemmel Yidir, tebɣa ad tessuqel Yidir, isem-is ar tutlayt-nni-ines ar taggara. Donc, llan akk di tmura n l'Europe, mačči kan di Fransa. Mais ad yeqqim, amek ad d-iniɣ, d tirmit uselmed-agi. Dagi di l'Amérique du Nord, donc ama di Lkanada, ama deg, isem-is dagi, isem-is di les États-Unis, ma nmuqel aɣerbaz-ines d amedya, yella yesɣar à un moment donné, yebda akken iwata, mais tura tenqes cwiya la cadence-nni, pour différentes raisons aussi. D ayen akka d-neqqar, donc llan des prolongements. Lḥers-nni neɣ zzur-nni d-yeɣlin ɣef tdukliwin di tmurt, yetbeɛ-d ɣer dagi. Yuɣal uselmed-nni n tmaziɣt, am wakken-nni nettwali-t s yiwet n tmuɣli mačči d tin i ilaqen. Axaṭer ass n wass-a, ma nmuqel amedya, wid yesɣaren ass-agi taɛrabt, mačči kan di leǧwameɛ i tt-sɣaren, sɛan des écoles. Ils sont très organisés. Nwala-ten un peu partout daɣen. Ils sont très organisés. Ur tettafem ara aɛrab, arraw-is ur ssinen ara taɛrabt. Mačči d tiyita d-wteɣ, ẓriɣ d acu d-qqareɣ. Axaṭer tcudd daɣen ad d-tinim, tcudd ar ddin, effectivement. Mais daɣen tella la conscience, sɛan une conscience ar ɣur-sen. Nekkni txuṣṣ, ur d-qqar ara ulac, mais txuṣṣ. Donc tamsalt n tutlayt, encore une fois, ma neddem ass-agi akken yiwen tamaziɣt, wagi d yiwen umeddakel i t-ixedmen, l'Atlas des langues, igerrez mliḥ mliḥ, di tmurt i d-yeffeɣ udlis-agi, l'Atlas des langues, yelḥa wagi, c'est un, Remḍan Twati-agi, d yiwen ixedmen doctorat-ines akked Chaker, 2022, si ma mémoire est bonne, i yexdem la soutenance-ines, mais yelḥa di tmurt n Lezzayer s umata. Netta acu d-yenna? Ihḍer-d ɣef le phénomène de minorisation des langues. Yenna-yak aseggas-agi, par exemple, ad teṭṭfeḍ di Beccar neɣ di Taɣit, llant des variantes berbères dinna. Mi negrent, ad truḥeḍ ɣer l'Atlas Blidia, Blida, le monde chinois, Tipaza, ruḥ alamma d Ɛin Tefla, ruḥ, tenger. Wid d-yeqqimen heddren-tt, wid yesɛan si 60 n sna d asawen, imecṭaḥ ur tt-heddren ara. Donc ayen yeḍran i les variantes-agi nniḍen, i la grande famille amaziɣ, n tutlayin-agi timaziɣin, anda nniḍen, atan ad d-ileḥḥu ar ɣur-neɣ. Ma yella ur s-nekkir ara i uselmed-agi akken iwata, ma yella ulac la conscientisation-agi, ma yella ur nsemma ara i warraw-nneɣ s teqbaylit, ma yella ur neddi ara akken ilaq ad neddu, ulac la fibre, ilaq ad tili la fibre militante. Xaṭer ma ulac la fibre militante-nni i tutlayt, akken yiwen nekkini, je suis pas un militant. Yuɣal on a incriminé le militant, militant culturaliste, un militant n tutlayt. Xaṭer tutlayt-agi tettalas-aɣ, nettalas-as. Tettalas-aɣ ma yella nestehza deg-s. Mais nettalas-as daɣen, acu s-nettalas, ilaq ad d-taf, ilaq ad tkemmel ar zdat. Ma yella ur tkemmel ara, ad nenger, ad nruḥ am les Aztèques-nni ɣef i d-yura Mɛemmri, il y a la mort absurde des Aztèques. Donc, iwakken je monopolise pas la parole, ad nuɣal alamma d le débat, nekk le débat i ḥemmleɣ, axaṭer aṭas i nezmer ad d-nini. Mais acu d-uglan gar tefswin-agi neɣ tifsutin-agi, tamaziɣt, tafsut imaziɣen n 80, akked tefsut taberkant, akked liḥala n tutlayt, nniɣ-d ass-agi, à partir de 2019, 2021, ad nehder ɣef tmurt n Lezzayer, nezmer ad nehder ɣef Lmerruk, ad nehder ɣef Libya daɣen, mačči d ugur, meɛna c'est des réalités différentes. Ass-agi qqaren-ak, ad tmuqleḍ kan acu yellan meḥsub, ayen i k-d-yezzin i kečč, ayen teẓriḍ. Ayen nniḍen, llan imeddukal di Lmerruk, nettwali daɣen à travers les réseaux sociaux di Libya, et cetera. Ur ruḥeɣ ara Libya, mais Lmerruk j'y étais, nesɛa imeddukal, neẓra yella uselmed, mais c'est soumis daɣen à d'autres conditions, à d'autres contraintes. Et aussi, urzent les contraintes-nni, les conditions-nni, urzent daɣen liḥala n tsertit, xaṭer c'est des politiques linguistiques. Xaṭer ma yella ulac meḥsub asteɛref, c'est-à-dire s la dimension akken i ilaq ad tili. Xaṭer il suffit pas ad txedmeḍ un texte officiel, également officiel. I deg unnar acu yellan? Ass-agi niweḍ nettaru s tfinaɣ. Mais acu nettaru s tfinaɣ? Yadra yiwen yezmer ad tt-id ɣer tfinaɣ-nni. Neẓra d acu ttarun. Ttarun, ad tafeḍ pharmacie, ur d-yettaru ara tansuraft. Akken neqqar tansuraft, tin iznuzuyen isufar, isufar d aɛeqqar-nni nxeddem zik. Donc, ddwa neqqar-as tansuraft. Donc, ad d-tafeḍ uran pharmacie, ils ont reproduit pharmacie neɣ ṣaydaliya, mais uran-tt en caractère n tifinaɣ. Donc, ad naf des institutions étatiques akka i xedment daɣen, akka i uran. Donc, tamsalt-agi, la polygraphie, c'est-à-dire non réfléchie, ad ɣ-tawi ar nnger. Tagi d yiwet. Tayeḍnin, nniɣ-d tcudd daɣen à l'ostentatoire. Donc, tebɣam tamaziɣt, atan ḍeggren tamaziɣt-nwen. Et puis après, si 2016 ɣer dagi, aql-aɣ acḥal? 9 iseggasen, 10 iseggasen. Acu ibeddlen? C'est-à-dire, llan kra nwan atan newweḍ, c'est bon, niweḍ dayen, kikina winna tamaziɣt tewweḍ s anda ara naweḍ, c'était un lapsus révélateur, hein. Xaṭer ma kini yiwen newweḍ s anda ara naweḍ, c'est que nemmut. Wagi ad t-id-bedreɣ, xas akken Mass Lhadi Weld Ɛli, yiwwas asmi yella ɣef uqerruy n uxxam n yidles, enfin, après yuɣal d aneɣlaf, imir-nni d aneɣlaf n waddal, nnan-as ma ad telḥuḍ di tikli n 20 yebrir 2016. Yenna-as ma ur leḥḥuɣ ara, yenna-as xaṭer nleḥḥu ɣef tmaziɣt, tamaziɣt aseggas-a atan tewweḍ s anda ara naweḍ. Di ṛṛadyu n Tizi Uzzu. Nniɣ-as mi la tewweḍ s anda ara naweḍ, seg temmut, ur sɛiɣ d acu s-d-yeqqimen. Donc, 10 iseggasen ayagi, anda akken neqqen ay nebra, neɣ ahat nuɣal aṭas ar deffir. Xaṭer uqbel, llan yimdanen ttnadin, ttazzalen, umnen. Mi tura, neẓra, c'est-à-dire, on essaye de, c'est-à-dire d'observer le phénomène, acimi meḥsub aselmed-agi, acimi yuɣal ar deffir uselmed-agi, acimi la présence aussi dans l'environnement linguistique, xaṭer il y a l'environnement d'immersion aussi, acimi ulac-it. Ass-agi, il suffit pas ad d-afeɣ une pancarte tura, ad ẓreɣ acu yellan deg uselmed, ad ẓreɣ ma nesselmad di le préscolaire. Teẓram acḥal iselmaden i yellan ass-agi, le chômage? J'ai fait, c'est le dernier point de le débat. Ttekkaɣ deg yiwen usenfar akked Mass Ɛezdin Kenzi, yiwen uselmad i ɣ-yesseɣren daɣen l'anthropologie di Tizi Uzzu, di tesdawit n Tizi Uzzu. C'était un projet avec le CRASC d'Oran. Le devenir des jeunes diplômés n tmaziɣt di tmurt n Lezzayer. Nexdem une enquête, c'était un projet de 4 ans. Nufa-d 94% des diplômés au chômage. Ulac-iten deg unnar uselmed. Ad tafem beddlen ayen nniḍen, beddlen akk les métiers, xedmen ayen nniḍen. Ad tafem wid i d-iruḥen ar lɣerba, Mais wid yellan di tmurt, mačči s tmaziɣt i ttidiren. 94% n wid i d-itteffɣen. Après, ak-inin ulac l'encadrement. Xaṭer tagi, acimi ulac la généralisation n l'enseignement n tmaziɣt, qqaren-ak ulac l'encadrement. L'encadrement yella, mais encore une fois, c'est les politiques linguistiques ur ddin ara deg wayen ilaqen. Donc, il y a un projet de linguicide, j'insiste ɣef wayagi, axaṭer ɣriɣ Chaker, et je vous invite ad teɣrem. Et puis, je suis un observateur aussi, et je suis quelqu'un i yesseɣren, meḥsub ɛeddaɣ, ẓriɣ d acu yellan deg unnar-agi n uselmed. Donc, il y a un projet de linguicide, donc espérons bien yessaweḍ ar taggara-s, mais ma yella yessaweḍ ar taggara-s, ça sera mort dans une génération, ur d-yettaf ara lḥal akken akka. Voilà. Donc, awal-iw ɣer da, tanemmirt-nwen imi d-teslam. Ad nuɣal ar débat, aseqsi i d-tefkam, ɛeslama-yas. Voilà, tanemmirt. Tanemmirt a Mass.